Ferdi'nin tipe bak la. Burnu bile kocaman. Bismillahirrahmanirrahim. Allah belamı versin hareket etti. Kur'an çarpsın hareket etti abi. Lan yeter bu kaçıncı oğlum. Bir bozulma arkadaş, param yok. Bekle şimdi sen. Ben onu çalıştıracağım. Bekle sen, bekle. Şimdi de bir çalışma bakayım görem seni. Hele bir çalışmamazlık yap bak. Kurdaya vermezsem şerefsizim.